Cad is málaat faoin arach? Is mailm na brachana ag fós, agus got rug eile ag fós. Sprálam na blachna, mar trúlapi agus nó ní bána. Cún is a haon bláhan a chola? Mar seo. Agus teach sé amach gur na ré an tarach. Cén tham a thing tosa a chola? Dwi mé a chola 8 clog. Ceapam tá sé 8 clog. Brile ceann má bháimí mé. Iba leaba beid á 8 clog ach bí mé fósin ba dúiseach go dtí go 10 clog. Cé bhéad a chusníonn sé dul léonnta saoire? Lán. Se a lán. 10 euro, 20 euro, beidir 100 euro. 100 euro. Beidir 100 is the fill like Disneyland like Shockton. Se atá Disneyland an átas cos is stoc ar a mé riomh.